Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 11 kaw na 19 hta na rai nga ai. Kahtawng langai mi de shi shang yang, manggang kap ai masha marai 10 shi kaw sa wa ma ai. Shi kaw na, tsan ai kaw shanhte tsap nna, jahtau let, "Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la mi law," ngu ma ai. Shaloi Yesu shanhte hpe mu jang, "Nanhte a hkum hpe jau ni kaw sa madun na sa wa mu," ngu dat wu ai. Shanhte sa wa nga ma yang, asan apra mai tsai mat ma ai. Shanhte hta na marai langai mi gaw, tinang hkum asan apra mai tsai mat ai hpe mu chye jang, bai nhtang sa wa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn, shagrau sha-a wu ai. Yesu a lagaw nhpang e dingyam dagup nna, shi hpe chyeju dum wu ai. Dai wa gaw Samaritan amyu masha rai nga ai. Shaloi Yesu gaw, "Marai 10 asan apra mai tsai mat sai n rai ni? Marai jahku gaw kanang rai wa ma ta? Ndai tsasam maigan masha wa hta kaga, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn na, bai nhtang sa ai kadai mung n nga sani?" ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, manggang kap ai marai 10 hpe Yesu shamai ya ai lam na la lu ga ai. Nawku Hpung a kahkyin gumdin lam hta n hkrum n ra ai majaw, hten za mat nna, dai n hkrum n ra byin ai majaw, Madu Yesu hpe anhte yawng rau jawm sakse hkam ai lam ni mung, akyu hkam sha lam n nga mat nga ai. Dai majaw, grau kahkyin gumdin lam lu la nna, san pra ai Josahpat gaw shi a asak hpe pyi ap nawng kau sai re. Shi gaw Poland mungdan kaw nga kaba wa ai re. Orthodox makam masham kaw na kaba wa ai wa mung rai nga ai. San pra ai Josahpat gaw nawku hpung bai kahkyin wa na matu, shi a makam masham hte tawra langai mi byin wa ai. Nawku hpung kahkyin gumdin wa ai hpe makawp maga na ngu ai ga baw hte, nawku hpung shawng na kahpu kawa ni a laika ni hpe kahkyin gram galaw ai. Dai majaw shi hpe Prague mare a sara daw kaba lit shatsam ya ai. Shaning 1623 hta nawku hpung kahkyin wa ai lam hpe ninghkap ai ni gaw, shi Bila myu de sa wa ai lam kaw sat kau ai. Rai tim, dai masha sat ai ni gaw myit malai lu ma ai. Madu Yesu akyu hpyi ya ai zawn, kahkyin gumdin lam hpe manu shadan shakut lu na matu, nawku hpung a ningbaw ni a matu, anhte yawng kyu hpyi ya ga law.